Tuzong Bawipa zaangfahnak thawngin ka rak dir kho ṭhan. Ka Pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi van chim tak van duh i cun hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak phan ve ko seh. A rak ngai te lai dingmi hna ca zongah Bawipa zaangfahnak phan selaw Bawipa nawl ngaih ai thim mi te kan si khawh nakhnga a dongh tiang khitkhet in Bawipa nawlngaihnak te hi ai thimmi kan si khawhnak ding caah Bawipa nih kan zaangfah cio ko seh timi te kha van chim ta ka van duh i tutan zong kannih Chin miphun ramchung ramleng vialte hna sinah chim ding Bawipa nih a pekmi cu number a ngan 16 chung kha si i cucu number a ngan 16 chungah cun zeidah kan hmuh ti si ahcun Levi fapa hna nih Moses le Aaron kha hnahchuahnak lungthin an neih tikah cucu an pukhnawh hna i cucu nan luan cang tiah an va ti hna. Cucu Israel mi hruaitu an sawm hna tikah an pumh hna tikah cucu minthang lawngte 250 ti kha si i cucu Moses le Aaron khan va chuahhnawh hna i cu an timi hna cu zeidah an ti ti si ahcun mi zapi cu an thiang cio ko ti. Mi zapi cu an thiang cio ko i Bawipa Bawipa cu an lakah Bawipa cu an lakah a um ve ko. Bawipa mibu cungah cun nan i hlor tiah an ti hna. Cucu Zei kan ti lai? Levi fapa hna nih an ti tikah cun Moses nih a leh hna cu Bawipa rianṭuantu hna Levi mi hna kha a timi hna cu Moses nih a lehmi hna cu nan luan cang ti, nan luan cang ti, tlangbawi rian zong cu nan benh rih lai maw tiah a ti hna. Moses zong nih khan a ti hna i cucu an ti tikah Bawipa Bawipa nawl ngai ti lo, Bawipa nawl ngaimi hna cucu Moses le Aaron khan hnahchuah hna tikah hnahchuahnak lungthin an nei. Levi fapa hna Bawipa rianṭuantu hna kha hnahchuahnak an nei tikah Aaron, Moses le Aaron kha an hnahchuah hna. Cucu an pumhhnawh hna i an ti tik hna si ahcun cucu Bawipa aa lawm lo. Ai lawm lo tikah Moses nih timi hna cu nan mei laknak kha i lak cio law tiah a ti hna tikah cun cucu an i lak tik a si ahcun ee ti. Cucu Bawipa sunparnak kha a lang timi te kha a van si i cucu a tawinak tein ka van chim lai i hi number a ngan 16 chung te hi Bawipa nih chim ding a pekmi te hi ti cucu a tawinak tein chim khawh ka van i zuam lai i rianrang deuh tein fian khawhnak ding khan ka van chim lai i cucu kan fian khawhnak ding te ah khin khi zei kan ti la a ngan 16 chung te kha ka van chim hna lai i cucu Bawipa sunparnak kha a lang i cu tikah cun Bawipa nih a timi cu Moses cu a timi cu khah ṭian u, i ṭhen u, chikkhat te ah hi mi hna hi ka khangh khawh hna nakhnga tiah a ti. Cu tikah cun Moses nih a nawl. A nawl tikah mi pakhat a sual ruangah cun mi zapi cungah cun na thin hung lai lo maw tiah a ti tikah khan cucu a si kun lo le ti a si kun lo le hi mi hna sin va kal law hi miṭhalo hna thlam hin i ṭhen u, i ṭhial u a ti hna. I ṭhen u ti an thlam chung zong khan um hlah u law tiah a ti. An sualnak chungah khan fenh chih nan si lai, an thil hmanh kha tawng hlah u law tiah va chim hna law a ti tikah cun a va chimh hna i cu miṭhalo hna Bawipa nawl a ngai lomi hna, miṭhalo mi hna, hnahchuahnak lungthin ruahnak a neimi vialte hna kha kha hna sin khan an i ṭhial ti si. A va chimh hna tikah i ṭian u law, i ṭhen u law tiah a chimh hna tikah khan cucu a va chimh hna tikah an ṭian. Cu an ṭian tik si ahcun zeidah an hmuh ti si ahcun vawlei kha a kak i ti. Cucu a mi vialte hna te, Korah le a mi vialte hna te, a hawikom vialte hna an sala cu te, amah lei ṭang vialte hna an sala te, cu vialte hna kha vawlei nih a kahpi hna i kha a dolh dih hna timi kha kan hmuh te. Cucu an thi dih, an neihmi thilri vialte he, an zeizong vialte he, an fale he, an chungle he, an thilri dihlak, an hawile he zeizong vialte khan vawlei kak nih a dolh dih hna timi te kha kan hmuh. Cucu hi zawn ah hin a ka cawnpiakmi, Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu kannih Chin miphun cung zongah Bawipa nih a ka cawnpiakmi te um hi kong ah hin. Cucu Levi fapa hna nih hnahchuahnak lungthin ruahnak an nei. I cucu nihin ah cucu Levi mi hna cu Bawipa rianṭuantu an si. I cu zawn te ah Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu Bawipa rianṭuanmi hna an lung khi ti kannih Chin miphun hna Bawipa rianṭuantu hna hi an lung an ṭhumh duh lonak a ka cawnpiak i cun Bawipa nih a ka hman ve ko, Bawipa nih a ka umpi ko timi lungput, timi lungthin ruahnak kan nei. Hnahchuahnak lungthin ruahnak te Korah le a mi hna nih Moses le Aaron cungah khan hnahchuahnak lungthin an nei. Kan thiang ve ko, nan i hlawt mibu cungah an ti hna. Kan thiang ve ko, Bawipa nih a kan umpi ve ko an ti. Cucu an ti. Cu an ti bantuk cun nihin ah evangelist hna Bawipa rian ka ṭuan a tim vialte hna mipi chung zongah si hna seh. Cucu cu bantukin hnahchuahnak lungthin ruahnak an nei ee ti kha kannih Chin miphun ramchung ramleng um vialte hna sinah maw ka hnahchuahnak lungthin an nei. Bawipa nih a ka hman, Bawipa nih a ka hman cuahmah ko, Bawipa nih a ka umpi ve ko tiah lungput kan nei, lungthin ruahnak kan nei timi hi a ka cawnpiak Bawipa nih. Tuah hmanh u. Nihin ah evangelist hna, Khrihfabu chungah a lut cuahmah mi vialte hna, Bawipa rian ka ṭuan a timi vialte hna, lungthumh nan duh lonak Bawipa nih a ka cawnpiak. Lungthin ruahnak nan neih ning a ṭhat lo ning vialte zong a ka cawnpiak ṭhan. Cucu nihin ah kannih Chin miphun ramchung ramleng vialte hna nih kan theih awk Bawipa bia. Nihin ah Khrihfabu chung a lutmi vialte hna aho paoh aho paoh Bawipa nih a kan hman ve, Bawipa nih a ka umpi tiah kan lungput ruahnak kan nei dih. Lungthumh kan duh lo. Nihin ah theihter kan duhmi hna cu hi chungah a ka cawnpiakmi cu hi evangelist hna Khrihfabu chung a lutmi vialte hna Bawipa rian ka ṭuan a timi hna mipi chung zong si hna seh Bawipa nih a ka umpi, Bawipa nih kha a ka hman ve timi lungput kan nei, timi lungput kan nei. Bawipa bia theihter kan duh hna cu Bawipa nih a ka umpi, Bawipa nih a ka hman ve. Bawipa nih a ka umpi ko, ka thiang ve ko, ka ṭha ve ko kan ti. Nihin ah lungthumh kan duh lo. Cucu Bawipa bia cu rak thei tuah hmanh u kha. Nihin ah zeitluk in dah kan sual cang ti, kan khua le kan ram zeitluk in dah a rawk cang, zeitluk in dah ngaihchiatnak khah dih. Khua le ram tiang a rawk cuahmah. Zeizong vialte Khrihfabu in a rawk, khua le ram in a rawk. Cucun evangelist hna Bawipa nih a ka hman nan ti ve. Bawipa nih a ka thlah nan ti ve. Bawipa nih a ka umpi nan ti ve. Bawipa nih keimah hmang thil tampi a tuah nan ti cio. Lungthumh nan tim lo, lungthumh nan tim lo. Cucu Bawipa nih a cawnpiakmi. Number chung a cawnpiakmi cu cucu cu tuak hmanh u lungthumh nan tim lo. Bawipa nih a hman ve, Bawipa nih a umpi timi lungput ruahnak nan nei. Lungthumh nan tim lo. Nihin ah ṭha tein ngai u law Bawipa nih lam a kan on-piak, Khrihfabu chung kan nun, Bawipa nih a kan hman tiah nan ti. Bawipa nih an hmang hna lo. Minung nih kan hman hna, minung nih kan hman hna. Ṭha tein Bawipa bia theihter kan duh hna. Bawipa nih hmang loin minung nih kan hmanmi hna nan si. Tuah hmanh u. Cucaah nihin ah hin Bawipa nih an hman hna si ahcun, Bawipa nih an hman hna a si ko a si ahcun, Khrihfabu siasal kan biaknak hna hi kan theih awk pei cu. Khrihfabu siasal kan biaknak vialte, ral kan dohnak vialte, ral kan thawhnak vialte hi a sullam kan cawnpiak hna awk pei cu. Bawipa nih an thlah hna cun atu sual cuahmah mi pi hi ral kan thawhnak a sullam zeidah kan tuah, zei bantuk thil dah kan tuah i zei lam dah kan zulh timi hna hi Bawipa nih an hman ve hna si ahcun cucu ziang nan cawnpiak ko hna lo. Khrihfabu siasal an biaknak vialte hna hi Bawipa nih an hman ve hna si ahcun ziah nan ṭhehpiak ko hna lo. Nan cawnpiak ko hna lo Bawipa nih an hman hna cun. Tuah hmanh u. Nihin ah Bawipa bia theihter kan duhmi hna cu nihin ah kannih Chin miphun ramchung ramleng vialte hna Bawipa bia theihter kan duh hna cu Bawipa nih an hmang hna lo cu atu lio Khrihfabu kan lut nan timi hi Bawipa nih a kan onpiak te hlah u. Minung nih kan an hmanmi hna an si. Minung nih kan auhmi hna si. Kan duhnak a um ruang kan auhmi hna cu a phunphun in kan duhnak um. Thlacam duhnak um lai, a phunphun chimmi cawnpiaktu hi kan lak hna la tiah Khrihfabu nih khuakhan zungzal si cu. Khuakhan zungzal mi si cu. Cu khuakhan mi cu kanmah duh in khua kan khan mi. Kanmah duh i khua kan khan zungzal mi i kan i auhmi hna cu khuachia khuakhannak ka ti lengmang kha, ka rak ti lengmang kha. Cucu Bawipa nih auhmi si lo cu khuachia khuakhannak i auhmi kan duhmi paoh lak caan kha a phanh caah kan i auhmi hna cu. Cucaah Bawipa nih an hman nan ti si ahcun atu ral kan thawhnak a sullampi te nan cawnpiak hna. Fiang pup in te nan cawnpiak hna. Ziah phihlik tlang vel vel loin fiang pup in hi nan tuahmi ṭha lo, hi ral nan dohmi a hmaan lo, Bible ca hi tihin tihin um. Ha, Bawipa na kan duh piak lo, pastor hna nan zulhmi lam hmaan lo tiah cawnpiak thluahmah ding pei si ko cu. Mipi nan hruaimi hna a hmaan lo tiah pei cawnpiak ding si ko cu. Tuah hmanh u. Bawipa nan thlah hna lo, Bawipa nan hmang hna lo. Cucaah lungthumh nan duh lo, lungthumh nan duh lo. Khrihfabu chung nan lut. Nan lut i Bawipa nih kan lungthin cun Bawipa nih a kan onpiak nan ti nain Bawipa nih a kan duhpiakmi, kan sual cuahmahmi, kan zulhmi lam ṭhalo hna hi ziah nan cawnpiak kun hna lo. Tuah hmanh u, nan ningzak lo maw? Kha tuah hmanh u law ningzak awk tuk si cu. Ningzah zong kan hngal ti lo cu mu. Kha evangelist hna, Bawipa rian ka ṭuan tim vialte hna, Khrihfabu chung a lutmi hna, Bawipa nih an hman lomi, Bawipa nih a ka hman nan ti fawn. An hman hna nan chim fawn lo. Tuah hmanh u, nan ningzak hlah u law. Bawipa nih a kan hman nan ti. Bawipa nih an hman hna zia Bawipa nih a duh lomi vialte an zulhmi lam hin nan cawnpiak ko hna lo. Fiang tein nan cawnpiak ko hna lo. Nihin ah ahodah a cawnpiak? Nan cawnpiak ṭung hna lo. Tuah hmanh u. Cucaah Khrihfabu ahcun Bawipa nih a hman cuahmahmi hna cu an au bal hna la lo cu. Cucaah evangelist Khrihfabu chungah a lutmi hna Bawipa nih san an tlai lo, i din hna seh tiah Bawipa nih a rak kan chimternak cu tuah hmanh u. Bawipa nih kungpi, Bawipa nih a hman ve nan ti lengmang rih cu. Tuah hmanh u. Lungthumh nan tim ti lo. Cucu Bawipa nih nambar chungin a ka cawnpiakmi cu cucu na chim lai ti cu kha tuah hmanh u. Bawipa nih thil tuah thluahmah la nambar chung zongah a ka cawnpiak thiammi cu pakhat a ka cawnpiak ṭhan cu Korah le a mi hna a hawi le a sualmi hna kha kha sinah khan i tel hlah u law timi cang kha cucu Bawipa nawl a ngai dingmi hna Bawipa nawl ngaih ai thimmi hna Bawipa lam ka zul la ti ai thimmi hna Bawipa te ka ṭih lai a timi hna misual mi hna sinah na um si ahcun Moses nih Bawipa nih a timi cu an sualnak chungah ti an sualnak chungah fenh chih nan si ve sual lai ee ti cu i ṭhial u ti ṭhial u i ṭian u ti an thlam i ṭhen i ṭhen u i ṭian u ti cu an sinah um hlah u tinak cu an pawngkam zong ah um hlah u ti cu kha hi miṭhalo hna pawngkam hin i ṭhial u ti cu kha i ṭhen u i ṭian u an sinah um hlah u ti Bawipa nih hi nambar chung hin a ka cawnpiakmi hi Bawipa nih rianrang taktak in thil tuah timh cang. Rianrang taktak in thil tuah a timh cang caah miṭhalo hna khuakhannak chungin ahodah chuak lai? Ahodah Bawipa lei ah fek tein dir dingah Bawipa i thim lai? Tuak ko, tuak ko. Zeitluk in dah Bawipa lam kan pial cuahmah ti? Kan pial cuahmah cang. Kan pial cuahmah ti kan pial tuk cang. Kan pial tuk cang i ahodah ahodah Bawipa cu ai tlaih lai. Ahodah miṭhalo hna sinah cun ai tel ve lai? Nambar chungah Bawipa nih a cawnpiakmi cu bawi miṭhalo hna sin i ai telmi kha an thi dih kha. Bawipa bia si kha mu. Miṭhalo mi hna kha kha sinah ai telmi kha an thi dih kha. An thi dih kha. Tuah ko, tuah ko. Ṭih a nung tuk. Bawipa nih thil tuah thluahmah cang la. Tuak ko, tuak ko, ṭha tein ruat hmanh u. Nambar chung hi ṭha tein va rel hmanh u. Va rel hmanh u. Bawipa nih thil tuah thluahmah cang la. I ṭhennak ding, misual mi he i hawikomh lo ding, um lo ding, ṭhut dir zia ning, Bawipa nih a kan cawnpiak cuahmah. Cucu a kan chimter cuahmah. Nihin ah kannih Chin miphun ramchung ramleng vialte hna tuak hmanh u, ṭha tein ruat ko, ṭha tein ruat ko. Evangelist hna, Khrihfabu chung a lut cuahmahmi Bawipa nawl ka ngai a timi zong, Bawipa nawl ka ngai a timi zong thuah rak ruat hmanh u. Bawipa nih hin Bawipa nih a kan duhpiakmi nun kan nung ti lo timi hi Bawipa nawl na ngaih cun na hngalh awk si ko cu mu. Na hngalh cang. A si ahcun na cawnpiak ti hna lo cu. Baibal ca Pathian bia dang kha na lak lengmang ko. Kan sual cuahmahmi a ruang kha na cawnpiak ti hna lo. Hihi kan tuahmi hi a hmaan lo. Kan kalning hi a hmaan lo. Bawipa cungah kan sual chin lengmang, kan i chap chin lengmang i kan celh la lo timi hi nan chim ti lo kha. Bawi cucu Bawipa nawl ka ngai nan ti fawn la. Bawipa bia dang kha nan chim. Cucu Bawipa nih a ka theihter lo nan ti sual lai. Na lungthin nih ri na khiahpiak caah cu na lungthin nih a duh lo. Hihi pastor nih an duh la lo kha. Minung nih an duh la lo. Ri na khiah pa be na cheih caah cucu na chim ngam ti lo cu. Na chim ngam ti lo cu. Cucaah nihin ah zakhat ah zakhat kan sualmi kan theitlaipi kan ei cuahmahmi kan sualnak theitlaipi kan ei cuahmahmi na chim ngam ti lo na chim ngam ti lo Bawipa nawl ngaimi hna zong Khrihfabu chung nan luh ah nan chim ngam ti lo Bawipa nawl kan ngai Pathian pennak thawngṭha kan chim nan ti ko nain hika te hin be nan cheihmi te cu be cheihmi a um be cheihmi Mipi nih an duh la lo. Pastor nih an duh la lo. Khrihfabu chungah kan lut kho la lo timi lungput maw nan neih? Zei ruang dah nan nan? Nan nan ca cu cu Bawipa nih a ka theihter lo te hlah u. Theihter ding in nan tuah lo. Nan tuah lo. Cucaah San nan tlai ti lo tiah Bawipa nih kan chimter lengmang nak cu Bawipa nih a thahmi profet lut hna seh. Cucu si cu kha kan chimh hna mu kha. Cucu number chung te mu kha ka van chim ta la mu kha a to ka van ka van dih ta la mu number chung Bawipa nih a cawnpiak mi cu kha evangelist hna mu kha lungthumh nan duh lonak Bawipa nih a cawnpiak mu. Mipi chung zong ti kha evangelist Bawipa rianṭuan mi hna ti kha mipi chung zong ti kha kei Bawipa nih a hman ve Bawipa nih a ka umpi ka thiang ve ko timi lungput ruahnak ṭhalo nan nei cu nan nei zeiruang nan lung nan thut duh lo a ruang a ruang kha hngalh nan duh lo cu nihin ah hin ṭha tein rak ngai hmanh u nihin ah kan khua le kan ram a rawhnak Khrihfabu a rawhnak hi kan miphun kong hi Bawipa nih minung pahnih a kan auter kan chimh hna Bawipa nih minung pahnih kan auter kan au cuahmah kan au cuahmah Facebook ah pakhat au YouTube online pakhat au cucu kan au cuahmah Bawipa nih a kan auter cuahmah a kan auter cuahmah nain na hin ah evangelist Bawipa rian ka ṭuan a timi hna Bawipa nih a ka hman a timi mi hna lungthumh nan tim lo kha Bawipa nih zeidah a chim zeidah a chim timi ngeih nan duh lo cu ka te hin be nan cheih i Bawipa nih a kan hman cio Bawipa nih a kan umpi cio nan ti cu tuah hmanh u Bawipa nih cucu a ka chimhmi cu ka Bawipa nih a hman ve Bawipa nih a ka umpi ve ko tiah ka Bawipa nih minung pahnih a kan auter cuahmah i a A kan auter tik hin cu pahnih a kan auter mi kha bia ah nan cheih. Zei bantuk in dah Bawipa nih rian a ṭuan cang? Zei bantuk in dah kannih Chin miphun ramchung ramleng ummi vialte Khrihfabu tiang khualram tiang kan ṭhut kan dir kan sual kan palhnak hi Bawipa nih minung pahnih Facebook le YouTube online in a kan chimter cuahmah mi hi nihin ah Bawipa rian ka ṭuan a timi vialte hna le mipi chung zong in Bawipa na kumpi Bawipa na a hman a timi vialte hna nih Bawipa nih a hman ve nan ti lungthup nan duh lo cu. Bawipa nih a chimmi bia ngaih nan duh lo cu. Nan lung nan thum duh lo. Nan lung nan thum duh lo. Bawipa nih bia chimmi ngaih nan duh lo. Bawipa nih a umpi ve, a ka hman ve timi lungput ruahnak nan nei. Cucu Bawipa nih an theih dih hna mu, an theih dih hna. Tuah hmanh u. Nan lung nan thum duh lo, nan lung nan thum duh lo. Bawipa nih a kan autermi kha zei nan rel lo. Bawipa bia ngaih nan i tim lo cu. Bawipa nih hme a hman ve cu nan ti cu. Bawipa nih a hman ve, Khrihfabu chungah a ka hman cuahmah hi. Hika nan chunglei hin Khrihfabu ah hme kan hman cuahmah hna hi timi lungthin ruahnak a ra cu ka aho sin in dah si nan hngal lo. Lungthumh nan tim lo cu. Bawipa nih an hman ko hna lai i an hmang hna la lo ka ti lo hi mu. Kan khua le kan ram a ṭhat lonak, a rawknak theitlai kan ei cuahmahmi Khrihfabu siasal kan biaknak theitlai kan ṭhat lonak theitlai kan ei cuahmah lio ah hin Ngai mu, Bawipa nih minung pahnih a kan thlah. Bawipa nih minung pahnih a kan auter. Asinain evangelist Bawipa nawl ka ngai tim vialte hna, Bawipa nih a phen a tim vialte hna nih Bawipa bia cu zeidah si tiah kawl nan tim lo i ngeih nan tim lo, be nan chei i nanmah le Bawipa nak hman ve Bible ca cucu si kha te khan si cuticun ka tuah cu bantuk in ka um Kha cu bantuk a si kan chim cio. Kha lungthuk kan ti lo cu. Nihin ah Bawipa nih an hman taktak hna si ahcun Khrihfabu chung a lutmi nan si ko si ahcun ziah atu kan sual cuahmah mi ṭha tein fiang tein nan chimh hna lo. Fiang tein nan chimh hna lo. Rawl ulh u ti caan si ti lo cu. Nan theihthiamnak ding maw evangelist nan ningzak hlah u law Khrihfabu chung a lutmi hna nan ningzak hlah u law rawl ulh u ti caan si lo cu. Nan tuahmi a hmaan lo ti caan cu. Nan theithiam maw? Na tuahmi a ṭha lo, na zulhmi a ṭha lo, Bawipa nih a duhmi si lo. Bawipa nih a huat tukmi si. Cucaah cun hi na tuahmi hi a ṭha lo i na tuahmi hi na sual i ngaihchih, na lungṭhum law rawl ulh ti ding si cu. Na van pemh thiam maw ka chim duh na? Rawl ulh ti caan si lo. Pakhat le pakhat i ngaithiam u ti caan zong si lo. Biafang ti hi ka ngaihpiak maw? Rawl ulh ti caan zong si lo. Pakhat le pakhat i ngaithiam u, i daw ti caan zong si lo. Na tuahmi a hmaan lo. Kha na sual hi Bawipa cungah na sualnak a karh cang hi. Kha kan khua le kan ram a rawk tuk lai hi. Kha a har tuk lai hi. Bawipa nih a duhmi si lo hi. Ral kan thawhmi te hna hi. Bawipa nih a duhmi si lo cu tiah dakaw na chim la cu Bawipa nih an duh lo. Bawipa nih kan duh piakmi si lo. Ral doh te hna hi Bawipa nih kan duh piakmi si lo. Kan ralpa Satan nih a duhmi si. Cucaah cun hi kan ral dohnak siseh Khrihfabu siasal kan biaknak hin kaltak usih law rawl tu ulh usih. Cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi cu kan lungthumh khawhnak dingah rawl ulh usih ti cu. Atu cu rawl ulh u kan ti hna ahcun zeidah chuak? Ziah kan zulh cuahmahmi direct na chim lo. Cucu Bawipa nih thlen ti la na ti sual maw? A sualnak kha chim law, cu a sualnak kha a mertak a lung a ṭhumh khawhnak dingah rawl ulh na ti si ahcun cucu na chim awk si ko. Rawl ulh u, i daw u kan ti hna i he chatmi kan thah cuahmahmi, lai kan nawn cuahmahmi Kha phaisan lai kan nawn a phunkip in hmur le kaa thlacamnak a phun thawngtha chimnak a zeizong vialte lai kan nawn cuahmah mi te cawnpiak lo cu tuah hmanh u tuah hmanh u. Khah nan ningzak hlah u. Bawipa lei i kan sual kan ngaihchih khawhnak dingah, kan lung kan thumh khawhnak dingah, Bawipa bia te kan ngaih khawhnak dingah, Bawipa na kan dirter hi nan ningzak hlah u. Nan ning a zah a si cun zak ko u. I chir u law Bawipa lei ah kir u. Nan lung thum ko u. Nan lung thum ko u. Bawipa nih thil rianrang tak in tuah cang lai. Ah. Nambar chung te hna cu miṭhalo mi hna he i ṭhen thluahmah ti cang. Rianrang in Bawipa nih tuah thluahmah la. Zeitluk dah ngaihchiatnak chuah chin lai. Bawipa nih a pek than cu Matthai a ngan 24 chung kha ka chim tawn nain cucu Bawipa nih hin khuaruahhar in a kan cawnpiakmi Matthai a ngan 24 a hme pali in 14 chung te kha a sau tuk lai caah a dihlak cu a sau tuk lai caah a hme pali in 14 chung te kha kha cute cu Bawipa nih a ka cawnpiak ning te kha ka van chim ṭhan hmanh la ṭha tein rak ka ngaihpiak law Bawipa bia cu Bawipa nih a ka chimter ṭhan te hi Bawipa nih rianrang tuk in thil tuah lai a fak tuk lai a fak tuk lai. Cucaah kannih Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna kan celh lai lo. Kan lungṭhum ko hna usih kan lungṭhum ko hna usih. Bawipa nih pakhatnak Bawipa nawl ngaimi hna le a ngai lomi hna zong Bawipa nih a timi cu i ralring u law ahohmanh i hlenter hna hlah u ti. Ahohmanh a hlenter hna hlah u ti mu kha Bawipa Jesuh nih mu kha Bawipa nih i ralring u law ahohmanh i hlenter hna hlah u ti. Kha cucaah a tang deuh ah van kal ka duhmi hna cu kha cu chung te lawng kha van chim rak chim khawh tawk mu kha Bawipa nih a cawnpiakmi te nan van hngalh khawhnak dingah a tawi khawh chung chim ka van i zuam lai i a tang ah van ti rih cu ram khat le ram khat an i do lai e ti peng khat le peng khat an i tu lai a ti bak an i tu lai a ti zei ti rih A kenkip ah ti mangṭam le mangṭam le lihnih a tlung lai e ti. Nihin ah Chin miphun ramchung ramleng vialte hna Bawipa nih zei ruang dah hi te a cawnpiak ṭhan? Nihin ah hin kan lung kan ṭhum duh lo si lo mei? Kan lung kan ṭhum duh lo. Kan lung kan ṭhum duh lo a si ahcun zeidah ra lai? Kannih Chin miphun hna Bawipa bia maw tlinter nan duh? Bawipa bia nan tlinter cuahmah. Kannih Chin miphun nih te Bawipa bia hi kan tlinter cuahmah. Kan tlinter cuahmah. Kan celh lai maw? Kan celh lai maw? Nihin ah mangṭam tlunter dingah he chatha le zang kan chuah si lo maw? Mangṭam tlunternak lam kan tuah i chat rian kan ṭuan a hme a ngan mifim mithiam. Cucaah mangṭam a chuahtertu ram khat le ram khat an i do lai. Peng khat le peng khat an i tu lai ti. Nihin ah kan ram le kan ram kan i ṭhua cang ti. Kan ram le kan ram kan i ṭhua. Bawipa nih hihi kan i zat lo si ahcun kan hmuzarh ah Bawipa nih a kan chimter ti. Kanmah ram kut chung hmanh ah Bawipa nih a kan pek tikah hin Bawipa tuahmi nan hngal kho lo. Nan hngalh khawh lo ahcun ramdang mi maw Bawipa nih cah hna lai timi kan hmuzarh ah kan rak chim. Syria maw cah hna lai kan rak ti kha. Ram chung kha ram khat le ram khat an do lai ti kanmah ram le kanmah ram kan i do cang. Cucu kan i zat lo si ahcun cucu i Bawipa nih a tuahmi a si ti nan hngalh khawh rih lo, nan hngalh duh rih lo, nan khawng nan ṭhawnter ko rih a si ahcun peng khat le peng khat an i tu lai a ti. Cucu nihin ah kannih Chin miphun hna ramchung ramleng um vialte hna peng khat le peng khat i tu hna selaw peng khat le peng khat i tu si law zeitluk in dah mangṭam a tlun chinchin lai? Zeitluk in dah mangṭam tlun lai? Tuah hmanh u. Lihninh tlung selaw zeitluk in dah fah lai? A fah lai. A tang ah timi cu Nau chuak lai ti nau chuak lai nganfah a hmasa bik bantuk a si lai ti kha a si lai ti nu pawl nih nan pa le chim tuah hna u Bawipa nawl ngai lomi hna, evangelist hna, pastor hna, nan nupi le nih in chim tuah hna seh. Nau chuak lai nganfah a hmasa bik bantuk a si lai ti ṭih a nun tuk ning. Cucu kei cu ka thei lo i mu. A fah tuk lai nak hi ka cucu hi Bawipa nih a kan cawnpiak ning ka hngalh ti. Nu nih lettuah in ti nan ton ni kha nan chim khawh. Nan chimh khawh hna. Nan chimh khawh hna. Zeitluk in dah a fah timi kha nanmah nih nan theih. Asinain kei cu Bawipa nih a cawnpiak hngalh bak. A fak tukmi a tlung la cu a fak tukmi kan khua le kan ram hin a fak tukmi a tlung thluahmah la a ruah in nan ruah bal lomi thil a tlung thluahmah la cu cucaah kha zeidah ti cu mang hna cu tuah hmanh u law mangṭam tlunter hna cu atu hin a tlung cuahmah nan ti la cu mu a tlung chin lengmang lai zeitluk in dah a fah lai nau chuak lai a hmasa bantuk a fah bantuk kha si lai ti cucu kan celh lai maw kan celh lai maw Bawipa kan sual tiah lungthup a za ko lo maw kan lung kan thup duh bak lo mu kan lung kan thup duh lo evangelist pastor hna zong nih lungthup nan duh bak lo lungthup nan duh bak lo ha lungthup nan duh lo caah nan i za lo nan i za lo peng khat le peng khat i tuknak Bawipa nih a chuahter si ahcun Bawipa nih cu peng khat le peng khat kut chungah a kan chiah a si ahcun mu zeitluk in dah a fah lai mangṭam a fak chinchin lai kan celh lai maw kan celh lai maw tuah hmanh u cucaah mu Bawipa nawl ngaimi hna Bawipa ai thimmi hna Bawipa lam a zulmi hna Bawipa ai thim ve cang ko lai a tem vialte hna tuah hmanh mu keimah ruangah ti Bawipa Jesuh nih keimah ruangah keimah ruangah mi vialte nih an i huat hna lai bak ko kha tuah hmanh u cu caan ah cun ti mi tampi mi tampi kha zeiti an zumhnak mi tampi nih ti an zumhnak an zumhnak An zumhnak kha ti an hlawt lai ti bak ko. Ha pakhat le pakhat an i rawi lai. Ha, an i hua lai ti bak ko. Ha tuak hmanh mu. Ha. Pakhat le pakhat an hua lai ti bak ko cu. Pakhat le pakhat an rawi lai ti. Ha tuak hmanh mu. Ha rawi thluahmah, huat thluahmah si ko lo maw? Nihin ah kan nih Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna, Khrihfabu thawng mipi, khualram tiang in kan i hua thluahmah ko cu kan hua thluahmah kan hua thluahmah mu ka tuah hmanh u mah cun zeidah ti kha nal prophet kha nal prophet an chuak lai e ti kha tam mi tampi an hlen hna lai e ti bak cu kha nal prophet tuah ko Nal profet an chuak la ti. An chuak ko lo maw? Ka mi tampi an hlen hna lai ti kha harnak harnak phunphun a tlung cang te ka harnak phunphun atu a tling cang a chuak cuahmah cu tikah he chat zumhnak a hlawt an hlawt lai ti ca ti zumhnak a hlawt mi hna nih kha nal profet an cang cang nal profet in kha an kal an cang cang i cu tikah cu heh chat tiah hlen khawh chung hlen cang hi raldohnak kong te hna khualram kong i thil um tining kha an hngal ti lo Bawipa an hlawt caah Bawipa an sin a um lo caah an hngal kho ti lo an hngalh khawh ti lo caah a phunphun kha an fimthiamnak in a phunphun Bible ca an duh ding paoh an lak lai an merh lai ka khuan khan lai lai an rel lai he Bawipa duh lomi raldohnak khan he hlen khawh chung an hlen hna la ka cucu nal prophet an chuak nihin ah evangelist pastor hna nal prophet ka Cucu nan cawnpiak thluahmah ko hna cu kha nal profet nan hmuhsak thluahmah hna mipi nan hruai thluahmah hna nan hlen thluahmah hna. Cucaah Bawipa nawl ngaimi hna Bawipa bia ai thimmi hna Bawipa nih hin nal profet an chuak lai i an hlen thluahmah hna lai ti cucu an chuak taktak si lo mei Bawipa nih hin Bawipa a profet a chuahter ve hna timi hi kan theihter hna kan theihter hna. Nal profet an chuah cun Bawipa profet kan chuak ve kan chimh hna. Nal profet an chuah cun thlennak a chuah cun Bawipa profet Bawipa nih thahpiak ve cu. Cucaah nihin ah kannih Chin miphun ram chung ram leng vialte hna Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu nal profet an chuak lai an sen hna lai an sen cuahmah hna. Cucaah cun ka profet kan thlah ve i ka Cucu zei lam dah kan zulh la ti a thei lomi hna kha theihter hna law ti cu kha. Cucaah hi thlennak, nal profet thlennak vialte, kan ralpa khuachia khuakhan kha lairelnak vialte, kan zulhmi vialte hi thlennak si. Cucaah cun hi chungah cu nal profet hna nih khua an khan lai nih cu an khuakhan lairelnak, an raldohnak ah an thil tuahnak vialte an phaisa kawlnak an zeizong vialte khua an khan lai rian vialte hi cu chung i tel lo ding kha kha Bawipa nih profet an thlah piak ve hna. Facebook an thlah piak hna, YouTube online an thlah piak hna. Cucu zei lam dah na zulh lai? Theihter nan cu Bawipa nih theihter hna u ti cucu ah kan theihter bak kha kan i theihter bak hna. Kan i theihter bak hna ti. Ha tuah hmanh u, tuah hmanh u. Mipi zong nan i siknalh kho la lo cu. Siknalhnak lam nan nei la lo, nan nei la lo. Khuaruahhar cu siknalhnak lam zong nan nei la lo. Nan rawh thluahmah si cun cuticun si ee hruaitu nih a kan hlen ee ti hlah u. Evangelist nih an hlen ti nan ti kho ti la lo. Pastor nih a ping ah kan hruai nan ti kho la lo. Zei ruangah a ping ah na hruai hna, an i hlen hna cang caah cucu Bawipa nih a prophet an thlah piak ve hna cu. Ka Bible caan duh ning paoh an lak an an met cikcek an met cikcek an cawnpiak hna. Nih chuah tuk khi si cu. Nih khi dang lengmang nih khawh khi si. Cu tluk tiang cun an duh ning paoh um Bible caan mek cu. Bawipa thiangthang nih cawnpiak lo cun duh ning paoh mek khawh si. Duh ning paoh hman khawh si. Zei ruangah? Cucu hmannak nawl duh ning paoh tuah khawhnak kha kham a si lo cu. Kham si lo, kham si lo. Cucaah cun theihter nan si cu kha. Bawipa nawl ka ngai timi hna zong hlennak phunphun a chuak ko la cu. Cucu ṭhihpheihnak tiang zong a phunphun nan chuak ko la. Zei ruangah Bawipa nih keimah ruangah harnak phunphun nan tong lai ti ko cu. Mi nih huat nan tong lai ti ko cu. Cucaah cun nihin ah miṭhalo hna khuakhannak chungah ka miṭhalo hna cu Bawipa lam nih a pialmi zumhnak a hlawtmi hna Bible Bawipa thiangthlam nih a cawnpiak ti lomi hruaitu an si lai, pastor an si lai, evangelist an si lai cu. Cucaah khuan lai i an i hlen thluahmah cang hna lai, an i hlen thluahmah cang hna lai. Ka hlennak a ra thluahmah cang la cu. Kha ca cu vialte hna cu nihin ah Bawipa nih an theihter ve hna cu fek te i kan dir khawhnak dingah zeiti a tangah a timi cu na profet an chuak lai i tampi an hlen hna lai. Cucaah Bawipa nawl ngaimi hna, Bawipa ai thimmi hna a dongh tiang ka Bawipa nih cun a dongh tiang fek tein um u ti. Ka a dongh tiang a fekmi cu khamh nan si lai e ti bak cu a dongh tiang khitkhet a fekmi kan si khawhnak ding in Thiang Thlarau bawmh kan hal hau. Thiang Thlarau bawmh kan hal hau. Thiang Thlarau zeitindah kan ṭhut lai, zeitindah kan dir lai, zeitindah kan nun lai timi bawmh hal lengmang hau e. Bawmh hal ṭhut dir a hau e. Kha atu caan ah hin nal prophet an tam tuk cang caah nal evangelist an tam tuk i nal pastor cu nal pastor an tam tuk cang i zakhat le zakhat kan ti mu an tam tuk nak ah mu zakhat le zakhat in kan ti a cheu nih cun rak timi cu 50 hrawng ti zatceo cu an ti lai mu zatceo hi evangelist le pastor hi Bawipa nawl ngai hna selaw kan khua le kan ram hi a ceu tuk a ceu tuk la a ceu tuk la kan chimh hna tuak hmanh u pahra hmanh um selaw Bawipa nawl ngaimi evangelist pahra um selaw kan ram he cio la ral kan doh la lo ral kan doh la lo kan chimh hna kan chimh hna pahra kan um lo pahra kan um lo caah ral kan doh kan tho pastor pakhat hmanh Bawipa nawl ngaimi an um lo caah Bawipa a duh ka daw a timi an kaan a um lai. Nain Bawipa lam an zul lo. Bawipa an daw taktak lo. Nan mit hmuh lawngah Bawipa a dawmi ah nan ruah hna i an zulhmi lam kha Bawipa nih a duhpiakmi hna si lo. Bawipa nih hitihin hruai hna seh mipi timi a duhmi kha Bawipa nih a duh ning an hruai lo. Cucaah pastor cu a hohmanh Bawipa nawl ngai in um lo. Cucaah panga cu chim hlah. Pahnih pakhat um hna selaw zohchun dingah Bawipa nih tuah hnga. Tuah hmanh u. Zohchun awk hmanh ah vawlei cungpi zohchun awk hmanh ah an umter kho lo cu. Cucu an pek kho lo cu. An hngal kho lo. Bawipa nih santlai lo te, cathiam lo te, Bawipa nih a ka chimh cu. Khuaruahhar cu. Bawipa bia tlin caah cute cu a ka chimh ko, a chimh ko. Mifim ca cu a hei har tuk lai ning. Bawipa Jesuh nih a timi cu mirum ca i Pathian pennak chung luh cu a har tuk lai ee. Kal ah auh ṭhim ka luh a fawi deuh la timi kha cu bantuk cu si cu nihin ah mifim mithiam hna fimcawnnak tam tuk neimi hna san a tlai bak lo cu san tlai bak lo cu. Bawipa caah san an tlai bak lo, san an tlai bak lo. Kannih Chin miphun caah cun Bawipa doh kan ṭhawnnak ning tu ah hin kan fimcawnnak a rak si cu. Bawipa a lung kan fahternak ning hin dawkaw kan fimnak hi kan hman cu. Kan fim kan thiamnak Bawipa kan cung i a ṭhat tuknak te hna hi dawkaw Bawipa ngaihchiatternak le Bawipa doh ṭhawnnak tu ah kan hman cu. Tuah hmanh u, kannih Chin miphun ramchung ramleng vialte hna Leidip in a kan cawi i US ram kan phan, Norway ram kan phan, vawlei cung kan phan. Bawipa lung a fahtertu ah kan i cang cu. Cutluk in a sualmi kan si cu. Kannih Chin miphun hi mu zeitluk in dah kan ṭhat lo mu. Israel lungkhong hna ka rel ah khin aw Israel mi hna hi an sual tak hi te, an lungkhong tak hi te ka ti cu mu ka rel i Bawipa nih a chimhmi cu kannih Chin miphun ramchung ramleng vialte hna hi an sual deuh ti, an lungkhong deuh ti. Zeiruang dah an khon deuh? Israel mi tham cu an ṭhat lo tikah, ka nawl an ngaih lo tikah khan sal ah ka zuar hna, hremtu kut ah ka chiah hna i an hrem hna, an ṭhuat hna. Cu tikah cun sal an sinak ah cun Bawipa kan sual tuk ruangah a si an ti. Ka sinah Bawipa, kan sual tuk ruang a si, kan sual ruang a si ko an ti i an ka nawl i ka chuahter hna i ti. Nihin ah Chin miphun ramchung ramleng vialte hna cu ralkap kut chungah, Min Aung Hlaing kut chungah kan chiah hna i Nannih cu zeitluk in dah nan ṭhat lo, zeitluk in dah nan lungkhon ti si ahcun Min Aung Hlaing miṭhalo pa nan ti, ralhrang nan ti, nan duhmi paoh nan auh hna. Israel nakin lungkhong deuh le miṭhalo deuh cu Chin miphun an si. Chin miphun tu kan si cu. Tuak u, tuak u. Lungfak tein kan rak chim ṭhan mu. Kannih Chin miphun zeitluk in dah kan lung a khon i zeitluk in dah kan ṭhawn, kan hngawng ṭhawn. Bawipa dah kan ṭhawn tuk ning. Reverend dak ṭha kan i bunh i Bawipa dah ṭhawnnak ah Reverend dak ṭha kan i bunh. Atu cu kan let hna la. Hika zawn ah Reverend Doctor timi kha Bawipa doh a ṭhawngmi tiah nan min kha bunh si cang seh. Nan min kha bunh si cang seh. Bawipa sinah kan sual kan phuan zok lo, kan lung kan thumh zok lo cun nihin ah khuafo kong ah ka khuafo kan innpa te Thantlang kan innpa si. Cucu nihin ah ngaihchiatnak fakpi kan ton. Mi cungah kan ngaih a chia tuk ee kan ti. Ngaihchiat hi zeidah a si? Ngaihchiat sullam hmanh nan hngal lo cu. Phung le lam lawng tein kan ngaihchia cu cun si. Ngaihchiatnak kan langhter. Ziah! Ngaihchiatnak nan langhter zia nan sual nan ngaihchih zok lo. Khrihfabu hna nan siasal nan kaltak zok ko lo. Evangelist pastor hna nan sual nan ngaihchih zok ko lo. Hehchet tiah ral nan thawhter hna. Hehchet ral nan dohter hna. Um hmun nan ramdang ah nan um nan um i hehchet ral nan tukter hna. A ṭhan a lo na chet ral nan thawhter hna. Nan tukter hna. Zeitluk in dah Bawipa nih leiba an cawh hna la, leiba an cawh hna la. Hi thil kan tonmi hna hin kan ngaihchia tuk Bawipa zong cu kan auh hau cu, kan sual kan ngaihchih, kan lung cu kan ṭhumh hau cu. Cu rumro hmanh ah kan hngal kho lo cu. Evangelist ahodah cawnpiak? Online in ha ahodah chim? Tuah hmanh u. Bawipa nih an hman mi hna nan si ahcun, Bawipa nih an hman cuahmah mi hna, Bawipa nih an umpi hna si ahcun, ziah nan au ko lo, ziah nan au ko lo, ziah cucu nan cawnpiak cuahmah ko hna lo. Tuah hmanh u. Bawipa nih a kan auter lengmang mi hi mu, Bawipa nih a kan auter lengmang mi hi nan lungthumhnak ding ca cu nan kan sual kan palhnak hi zeitluk in dah kan sual cang. Ramleng mi, ram ṭha mi hna kannih cu kan thi kho la lo tiah man nan ruah. Heh mi ral nan tukter hna. A phunphun in nan thah hna, nan ka in nan thah hna, online kip in nan thah hna. Bawipa nih an cawh hna lai. Bawipa nih an cawh hna lai. Ram ṭha nan umnak zong hin kan luat lai te hlah u. Bawipa nih nawduai dang kha Korah le number a ngan 16 chungah Korah le misual mi hna a hawile hna kha innchungkhar a fale he a neihmi thilri he an umnak hmunka kha Bawipa nih a kahter i a dawt hna. Ṭih a nung maw? A tuah kho la lo. Atu cu a tuah ti la lo tiah man an ruah. Hlan lio ahcun a tuah i atu cu a tuah ti la lo tiah man an ruah. Kha tuah hmanh u, Norway ram ah Bawipa nih tuah an chimh hna. Vawlei ah kak i a dawt ko hna. Zeimawzat an thi. Tuak tuah u, tuah khawh tuk pei cu a duh le thlichia hranter lai. A duh ning paoh tuah lai. Indianapolis zong Bawipa nih ka hrawh la ti atu April thla ni khat ah Bawipa ṭhat ning hi mu khuaruahhar si cu ka pa hi a ṭha mi lungsau in Bawipa nih mi a hngah ning te khi a ka hmuhter. Cucu Indianapolis ka hrawh la ti tikah khan Laimi hna umnak lei in si loin midang kha kan unau hna dang lei bak in thlichia kha cucu a ṭhuat i a hmuhter hna kha Laimi kha Indianapolis minung a hmuhter hna, a theihter hna. Zeitindah an um hnga tiah ka pa nih a zoh cuahmah hna, a zoh cuahmah hna. Ka lungṭhumh an tim la maw? Ka tuahmi hmuh hna selaw, aw hi thil hna an tuah tikhan kanmah sin a phan hmasa loin kanmah Laimi biakinn a sual tukmi biakinn hna in i thawk loin hi kan unau hna tu in ai thawkmi aw kan sual tuk e ka pa, na kan dawt tuk e, hi tluk hin kan sual i. Asinain direct bak in Laimi inn in ot loin kan unau hna dang tu in kha kan hmuh awkah na tuah tiah lungthin ruah ding, neih ding kan si nain kan hngal maw hngal lo, kan hngal maw hngal lo. Nan hngalh lo a si cun Bawipa bia kan hngalhter hna. Indianapolis um vialte hna zong, vawlei cung i um vialte hna zong Bawipa ka pa nih a tuahmi hi hngalh i zuam u ca, hngalh duh u ca. Cucun ma ka pa rianṭuan nan na thawh dih. Ka pa rianṭuan nan na thawh. Ka pa duhnak hngalh ding nan na tim fawn lo. Duh paoh umnak, duh paoh khuasaknak ah nan hman. Bawipa a ṭha tuk ee, a ṭha tuk ee timi Bawipa lung kan phahter ning. Bawipa a ṭha tuk nan ti si ahcun mu, mipi chung zong cah Bawipa bia an duh hna cu Bawipa a ṭhat tuk si ahcun mu, Bawipa cu a ṭha tuk i aw, zeitluk dah a ṭhat timi te kha zoh u law. Hlennak phunphun chuah tikah, Bawipa biatak a chuah ve tikah, hlennak chuah tikah, nal profet an chuah tikah, Bawipa profet an chuak ve lai. Cu tikah cun zeidah na zulh lai? Bawipa a ṭhat tuk a si ahcun Bawipa sinah rami profet bia cu nai tlaih hau cu. Hlennak profet hna cu hlennak a tam tuk cang, sualnak a karh tuk cang. Cucu nai tlaih si ahcun cucu na har thluahmah ve ko la. Cucu si ko cu, cucaah cun Bawipa nih hin a zei paoh a thlahmi timi te hi kan theihter hna. Pakhat a chuah si ahcun Bawipa nih pakhat chuahter ve timi te kan chimh hna. Bawipa bia a thei lo vialte hna. Nan rel zong nan thei hlei la lo, nan duh hlei la lo. Ka. Cucaah cun Bawipa bia cu theihter nan si, nan i siknalh kho la lo, nan i siknalh kho la lo. Nan duh zong duh lo zong nan sik kho la lo. Cucaah ka pa nih a tuahmi, Bawipa nih a kan tuahpiakmi hi thla ka cam ruangah vei a ka luatter ti te hna nan ti lai. Ka Bawipa nawl a ngai bak mi na si cun an luatter khawh ko ee. Asinain nihin ah Bawipa nawl ngai lo, Bawipa lam zong zul lo, ral thawh cuahmah ko i thla ka camnak ka leh na timi cu Bawipa nih na cung i thil tuahmi nan khua le nan ram sining zeizong vialte harnak na ton dingmi Bawipa nih an khamhmi khi Bawipa nih ka sinah kir seh. Bawipa nih hi tluk i ka sual ko na hin dawk Bawipa nih hi tluk hi a ka huhphenhmi hi hi tluk i a ka dawtu hi ka hmuh ka ton ve lai, a nawl ka ngaih ve lai tiah cu lungput he cun ka sinah ra seh ti a kan duhmi si cu. Kan i thawi Bawipa nih ka thlacamnak a leh ti ti hna nan ti cu a fak tuk, a fak tuk. Laimi, Laimi, Laimi lungthin ruahnak, kannih Chin miphun lungthin ruahnak. Bawipa nawl ngaih hleng ṭung lo, Bawipa mithmai zong kawl duh hleng ṭung lo i Bawipa nih a van kan khangh, Bawipa nih kan thil tuahmi chungin luatnak a van kan pekmi khi kan hngal ti lo, cawnpiaktu zong an nei lo cu mu, kan hngal ti lo i Bawipa nih ka thlacamnak a le a ka khangh. Bawipa nih a nawl ngai dingah amah sin ra ding a hme an khamh cu, an khamh cu. Ziah na zuan hnawh lo, na kawl lo, cu tluk i a ṭhami cu. Cucu kan hngalh kho lo. Laimi lungthin ruahnak, kannih Chin miphun lungthin ruahnak a ṭhat lo ning, khuaruahhar sining cu lung a fak tuk ka ti lengmang kha. Ka lungfahnak ti te hna tlang ka tarmi kha lungfak taktak ka cu. Kan hngalh lo tuk ning maw? Evangelist zong nih an hngalh lo tuk ning, pastor zong nih an hngalh lo tuk ning. An hngalhmi hmanh be an cheih i mipi nan duh sual lai lo. Khrihfa upa vei ah pastor hna nih an duh sual lai lo ti be cheih i hnon i e a nuamhnak lei te khan a zatawk tein kan cawnpiak hna cu. Cucaah cun he kan theitlai kan ei cuahmah lio a si fam hi. Cucaah Bawipa bia Bawipa bia theihter kan duhmi hna cu Job kha zoh hmanh u. Bawipa tuahmi thil hi kha Job kong te tlawmpal te ka van chim ta la mah cun ka dih ta la mu kha Job kha Bawipa nih tuahmi cu zoh hmanh u. Bawipa hmai ah Satan a va chuak kha a va chuak te i Bawipa nih zeidah na hung tuah a ti. Bawipa nih a timi cu Job ka sal Job ka sal Job kha na ruat bal maw? A fel tukmi, a ding tukmi, Bawipa ṭihmi, ṭhatlonak a mer takmi pa amah bantuk ahohmanh um lo ti ai chawr tukmi pa kha a ti tikah cun Satan nih timi cu ei ei nangmah hme na huhphenh thluachuah na pek le si ko cu tawng tuah ha vei ah A ruh le sakhei tawng tuah na hmaika hrim ah an volhpamh la ti ka Satan nih ka hneksak la cu ti kha lungrual tein aw lungrual te tiah Bawipa he hnatlak tein tuahmi Job cungah a tuahmi Bawipa na tuahmi Job cungah a tuahmi Satan kut ah kha Satan kut chungah a umter a umter tikah cun kha a nunnak bek tawng hlah ti a nunnak cu a senh lo kha cu tikah cun harnak bia ton tikah Job a hawile nih khan hi Job bei ah hramh ding le hnangamter awk khan bei ah a tonmi harnak kong khan theih tikah cucu Khuan khang ti ti si cu mu. Khuan khang ti an ra ti si. Cu tikah an rat tikah cun zeidah an tuah ti si. Lamhlat piin Job an hmuh cang. Job an hmuh tikah cun an hngal kho lo i a ti. An hngal kho lo i ti. An ai thluahmah ti cu. An ai thluahmah le an ṭap ko e ti cu kha tuah hmanh u. Cu bantuk cu a si cu. Bawipa nih a tuahmi hi nihin kannih Chin miphun ramchung ramleng vialte hna kan tonmi harnak hi Bawipa nih a tuahmi si cu. Job a hawile nih Bawipa nih a tuahmi kha an hngal lo. Job kha an cawnpiak. Job an nih chuak tuk. An nih chuak tuk. Zeihmanh si lo ti. An nih chuak tuk cu a si lo ning pin an hngalh lo caah an cawnpiak cu mu ka. Nihin ah Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna kan khua le kan ram kannih Chin miphun hna kan harsatnak vialte mu ramleng mi zong nan harsa cu zeitluk in dah nan tha dih cuahmah nan tha dih cuahmah lai a dih chin lengmang lai phaisa lei zeizong vialte lungretheihnak zeizong vialte nan tha dih thluahmah lai. Hi vialte ah Bawipa tuahmi nan hngal ve lo i Job le hawi ning a lang hlak pi an hmuh tikah khan an ai thluahmah ti mu. Kannih Chin miphun kan tonmi kan khua le kan ram harsatnak tlungmi ah nan khuaruah har tuk ee nan hram len ve a phunphun in bia nan chim nan ai thul nan ṭap ve thul Job a hawi le bangin Bawipa tuahmi nan hngal kho ti lo. Evangelist nih an ka cawnpiak ngam hna lo. An i chim hna lo. Pastor an pial dih. Cu tikah cun nan zoh i aw miṭhalo pa nan ti cu. Israel mi hna lungkhong timi nan rel tikah khin kannih Chin miphun kan lung a khong deuh ee timi te hi rak i thei u, rak i thei u. Cucu nan rel paoh ahcun cu zawn te Israel mi an lung a khon ning tiah Bawipa nih a van tiah khin aw Chin miphun kan lung a khong deuh. Israel mi cu an lungkhong kan ti nain mu vei ah harnak chung na chiah hna tikah sal ah na tanter hna tik hin an i ngaihchih i rak kan zaangfah ko tiah an au. Asinain kannih Chin miphun cu kan har cuahmah. Bawipa nih profet thlah cuahmah ve nain zeihmanh a kan rel lo. Israel mi hna nak lungkhong deuh cu kan si ko timi te hi nan van rel tikah rak hngal ve ko. Cun Bawipa bia kha Bawipa nih atu a kan dirter ṭhanmi a kan chimtermi biafang tete hi nan van theih nan van hngalh cang. Cucaah cun nan lung nan ṭhumh lo si ahcun kha zeitluk in dah a har chinchin lai, a fah chinchin lai, evangelist hna zong Bawipa nih a hman, Bawipa nih a kumpi timi lungput nan neihmi vialte rak i check hmanh u, rak i check hmanh u. Cucu khua rak ruat u, khua rak ruat u. Cucu kha Bawipa lei lungthumh a hauh zia. Zeitindah Bawipa nih thil tuah cang, zeitindah Bawipa nih thla, zeitindah kannih nih kan thim. Kha rawl caan ah rawl ulh ei kan ti rawl ulh kong kan chim ah zeidah an herhmi zei tuah dah a hau timi nan cawnpiak ti lo van ruat thluahmah u evangelist hna pastor hna Khrihfabu chung a lutmi vialte hna cucu Bawipa bia kan theihter hna. Kha Bawipa nawl ka ngai timi hna zong Bawipa lam kai tlaih la timi vialte hna lungdong lo ti hmet te nan tlaih kha rak i tlaih u a dongh tiang kha a dongh tiang a fekmi si ding ah kha Thiang Thlarau bawmh rak hal cio u. Bawipa nawl ngaimi hna ngaih ai thimmi hna Bawipa lam ka zul ko la tiin ka zul ve ko lai kan thil tuahmi a ṭha ti lo kan hruaitu hna nih a ping ah kan hruai cang Bawipa duh ning a si ti lo cucaah cun Bawipa te kha bawmh kan hal ve lai Bawipa lam te kan zul ve lai a timi hna cu Thiang Thlarau bawmh rak hal u law zeitindah ka ṭhut lai ka dir lai Thiang Thlarau hong ka cawnpiak ko hong ka khamh ko kha hong ka bawm ko hong ka hruai ko tiah bawmh rak hal a dongh tiang khit a kalmi a phanmi kan si khawh nakhnga Bawipa Thiang Thlarau sinah bawmh a hal zungzalmi rak si ve u kan si ve lai kan si ve lai. Cucu Bawipa nih nihin ah Matthai ah a kan cawnpiak ṭhanmi Matthai ngan 24 chungah harnak phunphun chuah zeitluk dah a fah te lai zeitluk dah nganfahnak a chuah te lai cucu nihin ah Bawipa kan lung kan ṭhumh zok lo si ahcun peng khat le peng khat dohnak kan khua le kan ram chung mah le mah in kha Khi zei kan ti la i theihthiam lonak a phunphun chuak te lai nan celh la lo kan celh la lo cucaah cun lungthumh zokzok ding cun cu sualnak ah cun miṭhalo hna nih khuakhannak chungah an i roih cang hna la duh zong duh lo zong roih ding kha si lai caah Bawipa sinah ralṭha tein kan dir khawh nakhnga Bawipa lam in kan pial nakhnga lo Bawipa te fek tein a dongh tiang kan tlaih khawh nak dingah Thiang Thlarau bawmh rak hal cio ko timi te kha Bawipa nawl ngaih ai thimmi hna ka rak an cah hna. Bawipa nih kan zaangfah cio ko seh.